Я вакцинировался добровольно вакциной «Спутник Ви». Только через вакцинацию мы сможем наконец победить эту страшную пандемию и вернуться к прежней жизни. А вы сделали свой выбор? Я сделал свой выбор. Защитил себя от COVID-19. Экипаж танчик это как Тау призывает. Вакцинация доступна и безопасна. Призываю всех к вакцинации. Вакцина алып жатқан әріптестеріміздің саны күн сайын санап өсіп келе жатыр. Ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын іздейік. Ромала көтерген жүк жеңілдемекші, бәріміз вакцина алып, ұжымдық иммунитет қалыптастырсақ, пандемия аяқталып, қалыпты өмірге ораламыз деп сенемін. Бүгін бізге COVID-19 жұқтыру қаупін азайтудың және өзіміз бен жақындарымызды қорғаудың сенімді әдісі бар. Бұл әдіс вакцинация. Ұжымдық иммунитет бірге бұрынғы өмірге оралу мүмкіндік береді. Мен вакцинация алдым. Мен осы індетке қарсы вакцина қабылдадым. Мен өзімді жақсы сезініп отырмын. Вакцинаны алған себебім өзіме, жанұяма, солардың денсаулығына байланысты алдым.